I^saa^yaa 15 zaang. Tin-Hungh oix mietc Mo^apc. Naaiv se gorngv taux Mo^apc nyei waac. Yiem yietc muonz hnangv, Mo^apc nyei Atc Zingh zuqc baaic zuqc mietc mi'aqv. Mo^apc ziouc zuqc baaic waaic mi'aqv. Yiem yietc muonz hnangv, Mo^apc nyei Ki^aa Zingh zuqc baaic zuqc mietc mi'aqv. Ndi^mbon Mienh faaux mingh taux yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx nyiemv. Mo^apc Mienh weic Ne^mbo caux Me^nde^mbaa Zingh qaqv nyiemv. Dauh dauh mienh nyei m'nqorngv teix njang, dauh dauh nyei siaam yaac teix nzengc. Yiem jauv zaangc ninh mbuo zuqv la'maah ndie-cou. Yiem biauv-gorqv caux domh zuangx zaamc, dauh dauh qaqv nyiemv duqv kouv haic. Hetv^mbon caux E^le^aa^le nyei mienh nyiemv mbui nyei. Ninh mbuo nyei qiex zungv aengv taux Yaahatc. Weic naaiv yiem Mo^apc dorh jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc nyei baeng heuc mbui nyei, mba'nziu mbopv-mbopv nyei. Yie nyei hnyouv weic Mo^apc nyiemv duqv kouv haic. Mo^apc Mienh biaux maengc mingh taux So^aa, zungv mingh taux Ekv^latc^se^li^si^yaa. Ninh mbuo faaux Lu^hitv, yietc binc faaux yietc binc nyiemv. Gan mingh Ho^lo^naa^im wuov diuh jauv, ninh mbuo bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, weic ninh mbuo zuqc mietc nyei zeqc naanc. Nim^lim nyei wuom nqaai nzengc, miev yaac nyaux nqaai, miev-lunx yaac maiv cuotv. Maiv maaih yietc deix maeng nyei setv. Weic naaiv Mo^apc Mienh duqv daaih nyei zinh zoih caux siou nyei ga'naaiv. Ninh mbuo bienh jiex Suilim Ndiangx nyei ndoqv. Yiem Mo^apc Deic taux haaix ndau maaih nzauh nyiemv nyei qiex. Nzauh nyiemv nyei qiex zungv taux Ekv^laa^im. Nzauh nyiemv nyei qiex yaac mingh taux Mbe^e^lim. Ndi^mbon nyei ndoqv maaih nziaamv buangv nzengc. Mv baac yie corc oix bun Ndi^mbon zuqc zeqc naanc gauh hniev, bun sienh zunc yiem Mo^apc biaux cuotv nyei mienh caux yiem deic-bung zengc njiec nyei mienh.